Chers élus, chers amis, aujourd'hui nous parlons écologie, enfin de ce qui demeure de ce joli mot trop souvent détourné. L'écologie s'est perdue par les pseudo-écolos, à partir de déclarations prétentieuses et ridicules pour finir en mensonges répétés et en violence, comme à Sainte-Soline, récemment en Loire-Atlantique, ou encore l'an dernier dans le Morbihan où un train a été attaqué et ses céréales répandues sur les voies. Les partis qui en ont fait leur fonds de commerce et leurs alliés, macronistes et socialistes, n'ont fait que dévoyer l'écologie à leur profit et au détriment du portefeuille de nos concitoyens. Nous aimons la planète, mais nous aimons d'abord notre pays, notre Bretagne, notre département, et nous n'avons besoin de personne pour préserver ses paysages, sa biodiversité et les aimer. Nous sommes les garants de notre territoire pour le transmettre à nos enfants. Assez de leçons. Assez de leçons. N'oublions jamais que ce sont les écolos qui ont fait de l'Allemagne le premier pollueur d'Europe avec son charbon et sa lignite. Quelle honte! N'oublions jamais que les éoliennes voulues par les écolos et le gouvernement Macron, avec la complicité active des socialistes, détruisent nos paysages, notre domaine maritime et leur écosystème. Quelle honte encore! N'oublions jamais non plus que les agriculteurs nous nourrissent et entretiennent nos paysages, et que ce sont d'abord les leurs. Les prétendus écolos les agressent. Quelle honte! Voilà donc ce que nous proposons avec le Rassemblement national. Voilà quel est notre projet. Tout d'abord, nous pratiquerons dans tous les domaines une écologie positive, porteuse d'espoir pour tous, et serons attentifs, sans catastrophisme, à l'incertitude climatique. Nous tournerons définitivement la page de l'écologie punitive et de la mauvaise conscience. Nous garantirons la qualité de l'air et de l'eau, mais tout en faisant vivre nos territoires. Nous garantirons la sécurité écologique de la France, qui passe évidemment par son autonomie énergétique et alimentaire. Aucun de nos objectifs écologiques ne sera atteint si la France dépend pour ses approvisionnements vitaux de pays qui n'appliquent pas des règles égales aux nôtres. Au Sénat, je défendrai notre pays et son écologie raisonnée et raisonnable. La France ne peut pas réformer la planète et ne doit pas non plus payer pour les autres. Le Morbihan échappe en grande partie à la pollution d'origine industrielle, mais supporte un afflux de tourisme considérable l'été. Ces stations d'épuration ont saturé et nos baies sont atteintes. De même, la navigation de plaisance abîme ces écosystèmes. Je soutiendrai au Sénat l'obligation des boîtes noires pour la plaisance, la mise à niveau des stations d'épuration et la culture d'algues pour nettoyer la baie de Quiberon. Le développement récent des algues vertes en baie de l'Orient nécessite l'adhésion des collectivités locales aux dispositifs mis en place par l'État dans le nord de la Bretagne. Je soutiendrai au Sénat l'augmentation des budgets algues vertes pour aider les agriculteurs des bassins versants morbihanais à diminuer leurs intrants et leur faire bénéficier aussi des prestations pour services environnementaux comme leurs collègues du Finistère et des Côtes-d'Armor. Nos agriculteurs et notre industrie agroalimentaire ont besoin d'eau. Au Sénat, je soutiendrai la constitution de réserves d'eau pour les légumes et la réutilisation de l'eau par l'industrie agroalimentaire pour l'économiser. Le Morbihan est aussi menacé, malheureusement, par l'implantation des usines éoliennes marines près de Belle-Île, dossier soutenu par les socialistes de la région. Au Sénat, je soutiendrai l'arrêt de ces projets inutiles et écocides. Je soutiendrai aussi les maires opposés à l'installation d'éoliennes terrestres. Chers amis, l'écologie en Bretagne sera la garante de notre bel avenir. Nous le réussirons ensemble. Vive la Bretagne et vive le Morbihan.